Cette mission officieuse me décide à hâter mon départ vers le pays des perles. J'engage 3 Somalis de plus, ce qui porte à 5 le nombre de mes hommes d'équipage. Il est 10 heures du matin, nous quittons la rade sous un soleil éclatant et par la brise déjà fraîche du large. J'ai laissé dans un lagon des îles Moucha des caissons où j'expérimente sur des sadafs la culture de la perle dite japonaise. Mon intention est de passer par ces îles, visiter ces parcs d'expérience. Notre bordée nous porte en haute mer. Djibouti n'est plus qu'un amas de taches blanches répandues sur la côte basse. Les grands massifs violets des montagnes d'Ankali écrasent maintenant tout cela de la hauteur de leurs tables basaltiques. Au loin, les sommets arrondis des Mabla entourent le mont Gouda, dressé comme un géant solitaire. Par notre travers, l'île Moucha barre la mer d'une mince ligne jaune, avec la tache blanche de son phare, posée comme une mouette sur un bâton flottant. Nous virons de bord et tribord à mur, nous cinglons vers cette petite terre. Bientôt les fonds verts des bancs de sable étincellent comme des émeraudes, et couché sous la brise maintenant très fraîche, le Sahala vole au-dessus des récifs de coraux. C'est pour moi une joie de contempler ce monde sous-marin que l'eau limpide laisse baigner dans le soleil. C'est là que se cachent tous les trésors à la recherche desquels je suis parti. De distance en distance, les dômes de rochers émergent des abîmes bleus comme des cathédrales irréelles et des myriades de poissons zébrés de couleurs vives tournent autour comme des oiseaux de rêve. Il faut contourner ces dangereux amas de madrépores décelés par des taches jaunes ou violettes. Plus on approche de l'île, plus le dédale se resserre. La nuit ou à contre-jour, la navigation y serait impossible. À proximité de l'île Moucha, nous jetons l'ancre sur un fond de sable blanc où par le jeu de la lumière, l'eau semble verte comme une pure émeraude. L'île plate, taillée en corniche, forme là une petite plage aussi blanche que de la neige. Le gardien du phare vient nous attendre, suivi de nombreux bambins qui gambadent tout nus dans une joie de lumière et de liberté. L'intérieur de l'île enserre un grand lagon où croît une forêt de palétuviers au feuillage sombre. Sous les voûtes de ces arbres aquatiques, de sinueux canaux s'enfoncent dans une inextricable forêt, portés sur les arceaux étranges de leurs racines rouges. La senteur vanillée des mangliers imprègne l'air, et un mystérieux silence enveloppe ce paysage verdoyant où seule la vie marine se manifeste. À notre passage, de gros crabes bruns courent sur les troncs tordus et se laissent choir dans l'eau noire avec un floc lourd. Des bruits étranges, comme de petits claquements, sortent des trous d'ombre entre les arceaux des racines aériennes. C'est le mystérieux travail des holoturies, creusant le sable humide aux heures où la mer se retire. À un détour, une sorte de clairière, comme un miroir d'eau, se découvre brusquement, et une bande d'aigrettes blanches s'envole dans un grand bruit d'ailes et de cris stridents. À la nuit, je rentre à bord, c'est la pleine lune. Le gros lobe rouge monte sur la mer calme, car la mousson est tombée. Le banc de récifs qui entoure l'île est maintenant en partie découvert. Très loin, vers le large, on entend la mer qui gronde à son accord, et la brise hésitante passe par bouffées tièdes, toutes chargées d'odeurs d'algues.